Mono sana mwanchi muri beta Kisii and Ndizi TV no gosemere kwone mnakobere ko gutwara oburgeria borobia nabayigo kwegokeria emerobelio imegeta Kisii and Ndizi TV ne biro bindene ndengo kwaligania asemesa ya mangana maya elindengo manye nara yabereka gokolekana korwa chingongo chonsi enye chensi chinga kitoroche egati yabamenye korwa sensemo ya Wenyamatuta baganirie aba MCA gotukuterale engana yo kumurusia bisi mugavana we county yo nabo igoko mwachingaki elinde goikirania amagendero nabo igetulitia bagaka korwa asensemo y'abataboli ni go baganirie omugavana we county ya Nyamira ko baga goikirania amagendero asina barabo babeire bakoerusanania na mangana yo kumurusia abisi nabo igo abarundi boda boda nigo bagendete gosirwa munenchire ya moyo kwenike bna ngo egenderere bale wetera eduka ya Uhuru Superstores ase county ya Meru nigo omuwaziri boboncherera Moseskuria bakawikirana sinsemecho asengencho yogosiolia omurobelio o industrial park mwancho mulielia ayonga tiali nkwaliganetie asomu basolero enda kutubwati asinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabega sensemeria YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website nabagatunya wetera www.ndizitv.net teritoriana Fridah Kerubo na sinsemo chiberokeli nigotokubwatanere Joshua Auta toskato nyegerangu irananda segekeke Kerubo elinde ngumanye amange asinchira iyo bwinye Mwanchi umuliereria ngo kwaligani bene elinde tobeto gusanga asobwamo gochaka bono iga goika omoelio ingo ya chaka Amayia yebire bigani ngo kumenya buna egati yabamenye ikorwa ase wodi ya Wenyamatuta ni go baganire omo MCA Julius Matwere naba MCA bande ko mugavana we county yo emosinyaribo chingaki ase ogoikirania amagendero waigoni go baganire engana yo kumurusia bisi ko bakego tuguterwa ale bana go jase chigwodi cheito batatebinga gavana okorire gentegete gavana okorire gentegete bire mamincha yabantu banyamira gonko baburiga batige como na como betebite bagende amasare baikaranse bachake gokwana mangana ya magendero gobona mangana amatwera akora munango ngwambichi bale gavana ayale maminja y'abana inchi be ewodi ya Wenyamatuta intwabana tumne intwe vichana aje story tukwane kwa mana gavana ntwa mwachikura mo MCA ito Matwere tutagete ko muigwa samangana maya are mutu gento gete kiakora kane gete ase school gete Matwere orenta twaka chinkobi mangana fitina kakira ngora lakini rende omware ko gocha mo mwensi mumurangerie mukwane egere momotebi areas kiria tarakore gasi akore gasi naende mono onye moko musoka gusonye mokorora muigo ikanange nabo mokorora mbantu mbaro bari gochigoro namo kumutumira abantu bande bari murocha Women Rep we county ya Kisii Doris Aburi nigachakire omorobelio bogosyolia ebisima ase county ya Kisii eligosira chinsemo chichitabwati amache litkolia rero nigabakagokora etara ya goika asensemo ya tabaka masimba nabo igo magena asalire eira goikirania omorobelio yo ase chibunge chonsi ime county ya Kisii Tagaiga chinsemo tia tabaka omorobeli bwa mama county wetera national government affirmative action fund chibese chitoko egu aseke gancha kia bangina bone gasinereye amache mpaka omwiso lirimo korra togonchokana na toko ina na chianga na korwali chinda ine gasiane ngokora nanya go keep fit na lintali kogota to the community. So this one yangaf ni ile sasa yenyu wakati twari wonchokana na chi campaign nchena ba promise tiege nteke mamache bona mache rere twanya chakera tabaka tokoruga igetoro chimasimba toigorea machande togende magena tokokora chi constituency chisato before a month ende taraera kurubono togende naenda another 3 constituencies
we want to do a Chibohol 9 asekere constituency korase office of the woman rep nyumo mwako yotarahera tomanye gochikobanga naende omwako ndogo chani nkitogo kora so into anything liditoraire mambi amache lunch time amache marogoba amache botuko liditoraire amache so inere agenda ya donya gocha se chi sweetheart cha Kisii County tota tabano tomine chituki etureti yabagaka korwa asensemo yabatabori nigo baenekire gotebwatirania ningana yo kumurusia abisi umugavana wa county yo Amos Nyaribo bakoragwa na Joshua Isanda nigo aba MC babiri bakoborirwa kweneke mnanko abale umugavana Chingaki asogwikirania amagendero ime county ya Nyamira tugno mutabori ekaro tukurigereria ngana genete ya impeachment y'umugabana intugno mutabori ntubwate ayaitu twari gocha gutoka gukwana lakini rende ntoganza kwa yareta etwataji directly na mangana impeachment kasiteyo aba kwerenda bakorire aba MCA aba twarorire ereso remarkable koruchi ward kyo CP from where we all come from. That is one of it, and nakie kitu abatomerete kogenda e county ya Nyamira barai bakore gasi kubwa muno mbwango igabanyorite cyose kintanga ni cye budget na twatagete chikora amagenderero baratware impact yese binyoro barwete elinde eliomana onye likarori menya gocha badaye kare babekire musingi wa magenderero abajolete myaka 5 bakora amagenderero amaya elinde nanto goikinga kiyende ntoja korora ngaki bakorire mirumo igasi chene se chitu chosi intugendo tetegete no morem ntuntoria asokwanga egabana tigekore gasi yae asama tukaya office na banta etu bakore gasi amone barabu na barabu bamusike mune bosi yabo Unenchereye moyo gusira abonchereria na bigo kweneke bunango egenderere bare nigo eduka ya Uhuru Superstore yabakegwesoke bene litkolia lero asibaba kwena na ebyewa gochia ase abana boda boda waigo nigo baba kurwa obosemia linda kweneke buna boda boda ngokora bare emirimo yabo bwikiranu asinge ncho yo kwenyorera engere yabo ya kiralitko Samarita kurukute manyanjira kusana lego Superstore lero lero tuko dilidi abene kwarenge ko launch boda express counter yala toko je officially toko ete promotion ti ya lego Superstore esa abantu ba boda kuko chawese counter express counter abo kore service ya ubwango sasa rine counter bekire kando abantu ba boda so wali chiro toko na chiri reflector t-shirt ono de boys be boda leta kugure into lego Superstore ina reti zawadi chigende promotion ekora tare moja mpaka tarehe 31 ono moto boda so basa komisi chance kwade ambo parking kidogane nene amoko chama park chiping chino mwenore ebiyezo tukubwaze chiping komo kinyo October fest bo bago safi ya kabisa boda express no jamaa wangire vector boda express no jamaa mjaba safi boda kimurache moto rugaira bakusafu ya manje achiri tutorial ero basabi wangire vector no jamaa bakusafu ya kabisa yo yabagenderete asogwene boda express moja sogongo go ruga kirigente evidence na ndigori ya kabisa Engwana yo koigwana nigegendete gokorekana hagati ya babwatani kurwa sense moyo bomobwa Azimio la Umoja na boigo Kenya Kwanza asensemeri ya Bomas of Kenya nigaba Kenya bagendete kurwa amagani yabo animono asibabeire bagusingirira na boigo koingera ogokonga kubugima asibaganire serikali ya Kenya Kwanza koimukie getambukiro na boigo koeneke bna ngobaigwa bale for us to be able to interact with as we continue, because we may not have the time now to engage on everything, analyze all those things from fuel to the changes with the social health insurance from NHIF, because they all have a bearing on the cost of living, including proposals on what you are saying on income disparities among us Kenyans. Asante sana. How soon can we have that? Yeah, how soon can you be able to do that?
You want us to do another submission? Yeah. Additional submission? Yes. The previous one was asking 14 days. I don't know whether 10 days will be good. 10 days, fair enough. 10 days. Okay. Okay, thank you very much, Dr. Thank you. And your team. We have next the Ilchamus community. Please, Sergeant at Arms, usher them in quickly. And we agreed we are only giving them 10 minutes because they are not even in our program. Aborokia kurase kiombe gianat nigo baboligwe ababoli ababwatani kurwa asa batenenelibe kiombe kya matemu anek kwene kebunankwena nabali kibesa gukia ase aborokia bali babete bagotenenera amatemu amanene a KCSE naboigo KCPE kagokwana omuteneneli omonene we kiombe gianat Colin Soyu nigo aboliri obwene bwa aborokia kwene kebuna ngosikwa bole ase igo aborokia baboligwe kwene kianga komento bali ebirogo. Teachers marked exams and teachers supervised exams. In return, Kenya National Examination Council frustrated the teachers. I know some of you who invigilated, some who supervised. It is only a month ago that you are paid. We are putting Kenya National Examination Council on spot. If they don't want the services of teachers, so that they frustrate you after supervising and invigilating exams, let them look for invigilators and supervisors of their. Ababwatani akorase dini yege Islamu nigo babere bakoralie bene okorusigwa gwechi kampuni emerongevere na isano naibere ase okoira abaige no gochigosasima chingaki cha haji okwana omunyakerugo osupkem Hassan Olenado nigo anekebene chikampuni emerongo etano echichira chikoira abaige no asensemo ya Saudi Arabia ase aboli abaige no kubwatali chikelio naboigo kwene mna nkwenyorera bale obokoleri boro boikiranu korwa ase chikampuni echo. Pilgrims are advised to strictly deal with approved agents for the 2024 Hajj and are strongly discouraged from using brokers and other middlemen who are not approved in order to secure the safety of their monies they pay for Hajj. That potential pilgrims in harness to prepare their travel documents and ensure they pay the appropriate fees for Hajj costs to authorized agents and for onward transmission to the Saudi authorities and service providers. County ya Meru ngati echi county emerongevere neyemo echo kirabe chigosyolia omorobelio o industrial park litkolia lero muwaziri woboncherelia Moses Kuria na bakagwikirana ase Chinsa mecho na boigogosyolia omorobelio yo bene okwana omugavana we county yo Kawira Mwangaza niga bagakwenekelia abamenyi benseme yo gochigosonsora emechando anomono ase kirenge kenenekere kurwania obotaka. Kama mama leo ni siku kubwa kwangu, kwa sababu kuna ndoto imetimika. Wakati nilipokuwa nikilaunch manifesto yangu, niliambia watu wa Meru ya kwamba we must free Meru County from all forms of servitude, all forms of slavery, moja wapo ikiwa umaskini. Na siku ya leo ndoto imetimia. Maana kuna watu zaidi ya 10,000 umaskini umefika mwisho tunapoazundulia huu mradi wetu. We want to free our people from all forms of servitude. Na wakati CS tuliongea na yeye akaniambia ya kwamba anakuja, nilienda kwa magoti. Nikamwambia Mungu, maana kuna wageni wengi wanazuiwa kufika. Guza ndugu yetu ajue ukweli na
Chinga kiecho boigo niga bakago kwanera igoro yokongusana na kogendete kwene kigwa ime county ya Meru kulinde niga bagakubulia aba MC kurwa ase Chinsa mecho kwene kibnanko mwabale chinga kichinyororo elinde kwene kya amagendero na boigo gokorera abamenyi bensemeyo emirimo babete bakomochora. There is no freedom minus cost. Lazima kila kiongozi, kama tutapeana freedom kwa watu wetu, tutagaramika. Na mimi kama mama, maana natafuta freedom ya watu wangu, imenigarimu. Na nimeambia Mungu anipatie niwe na shock absorber za kutosha, ili niweze kusaidia watu wa Meru, watu zaidi ya 1230 ambao walitokezea asubuhi wakapiga kura. Wakasema mama anatosha. Na mimi nikaapa mbele ya Mwenyezi Mungu, nikasema nitafanya kazi. Tunaona kazi ama hatuoni kazi? Naona kazi ama muoni kazi? Nina mwito siku ya leo kwa viongozi wote wa Meru County. It is very important for us to understand the role and the duty that God gave us. It is not to fight, it is to work to the people of Meru. Na wakaribisha wote, tushikane mikono, tufanyie mwananchi kazi. Mwanche muligereria korwa soroboti runio na ikira mwaelio wa mangana maya asebire biga kulinde toska tonyegerage koraga ensa ayemo no chkwimanya amange asenchera iyo wikirano nabakwenda gutubwatia Chinsa chiche mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na biga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagatonya gwetera www.ndizitv.net Timaige chikamera soko ene kibuna ebicha na baigo eliogi lego kera sole asenchira ya bene nere nyanchama Abigail tobe tokobwata nere Joshua Auta asense chibiorokelia na ncheria ne Fridah Kerubo twara obuligerelia borubia. Ndizi TV.